Tra San Zorç di Noiâr e Cjasteons di Strade a son dome 15 chilometris. E une dì, lant in biciclete, o soi passât devant di une cjase cuntun prât di jerbe ben taiade, dulà che o ai viodût figuris sculpidis inte piere, un piçul parc artistic. Mi àn dit che al è il curtîl dal impresari Ligio di Brôs e la sô femine Loredana, poetesse che e scrîf poesiis par furlan. Lui al sculpìs la piere dai nestris monts e jê lu ispire cun poesiis di sium. Doi artiscj di gale, un risultât unic e sorprendent. Ligio, classe 1936, alpin, al è deventât artist autodidate di cuant che al è lât in pension. Tra monuments sculpîts te piere e meridianis, chestis fatis ancje in cuet, oltri che a cjase sô e pal paîs, al à lassât la sô olme artistiche in dut il Friûl. Lis meridianis a son i orlois che segnin lis oris dome cuant che al è soreli, e la gran part des detulis che lis compagnin di sigûr a son ispirazion poetiche ancje di siore Loredana. Ten di voli ce che tu viodis e ce che tu âs. Adael, il paîs de Basse cognossût tant che il paîs des meridianis, oparis di Ligio a son tantis. In place, par esempli, e tal curtîl dal Museu de Civiltât Contadine. Po a Palme, a Bicinins, a Favuîs, a Morsan di Strade, a Madone di Mont, a Barbane, su la Mont Sante, su la Mont Lussari e vie indenant. Ancje te Val Racolane a son poçs, fontanis e cjasis che a tegnin cont la sô olme. Parfin in Umbrie, ad Agello, in provincie di Perugie, e je une sô meridiane in piere sculpide. Se o vin artiscj cussì brâfs dongje cjase, parcè no profitâ par lâ a cognossiju? O soi lât a Cjasteons di Strade cui arlêfs dal cors di furlan de Universitât de Tierce Etât di San Zorç di Noiâr. Ligio e Loredana, tra cualchi got di ploie, a fasin bon acet a dute la comitive e nus mostrin lis oparis plui impuartantis che si cjatin li devant cjase. Beh, ma intant ai simpri vût passion di lenghe. E dopo, ce che mi vignive dal cjâf, parcè che cumò soi... Dopo passât il portâl dal Palaç Mangilli, recuperât di Ligio, ricostruît li a cjase sô, o passìn a viodi il rest des oparis drenti tal so zardin. Une maravee. Scomencìn cu la grande meridiane universâl. Cheste e je come chê che o vin apene viodût in place Adael. Il grant unic globo di piere al rapresente il nestri mont. A secont di dulà che al è il soreli, si pò capî moment par moment cuant che al è misdì in ogni part dal mont. Lis oparis di Ligio tal zardin a son tantis, e chestis chi a son chês che a spaziin tra la mitologjie, la storie e la religjon. Alore, Diu che al cree il mont. Lis taulis dai 10 comandaments scrits par furlan. La rapresentazion de Justizie, la rapresentazion de Befanie, la preiere de none. Signôr, dami la pâs e l'onôr, bêçs di spindi, blave di vendi, une vace inte stale, un purcit tal cjôt, un biel fantat tal jet, baste cussì, Signôr benedet. La mari Afriche, Caronte che al traghete i danâts, la muse teatrâl, Adam e Eve, Belen, il Diu dai Celts, l'at di dolôr par furlan e, par ultin, une meridiane avonde esplicite: al timp e al cûl nissun i comande. E cumò la storie. I doi popui che par secui a àn convivût insiemi a Cjasteons, la Stradalte clamade ancje Strata Hungarorum, la crôs di Aquilee, simbul di pâs, il popul furlan miscliç di tante int, il cjant di Aquilee e il moment de sô fondazion. E cumò o viodìn lis figuris che a fevelin dal Friûl e de sô int. La biciclete di Malie. Sporcje, rusine, disfate, a gemeve sot un grum. Une man e le pazience le àn tornade a meti adun. Il dûr lavôr dal contadin, il fogolâr simbul de famee furlane. Balarins in costum tradizionâl furlan e altris oparis, dulà che si capìs l'amôr di Ligio pai alpins. Lis detulis dai alpins che a converzin su la acuile, simbul de Julia. La preiere dal alpin sculpide intune piere. Su le nude roce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, dove la Provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade. Alpins simpri pronts, tant in vuere che a judâ la int in timp di pâs. I alpins in Russie, simbui de grande tragjiche ritirade. Mi pâr che al basti par sierâ chest videodocument, disint che a Cjasteons di Strade e je int brave, disarès ecezionâl. La int furlane, zovine o viele che e sei, fin che e à flât, no mole mai. Al è cussì che o podìn dî de poetesse Loredana, cul so ultin volum di poesiis dal titul Un zenoli di stelis. E Ligio, sot i 90 agns, la sô vene artistiche e je cence fin, e cence fin e je ancje la nestre maravee dal savê che i autôrs a son di Cjasteons di Strade, dongje dal nestri paîs. E alore a Ligio, Loredana e a ducj voaltris che nus vês seguît, us saludi. Mandi!